Biakä mal kä Nuer Online TV channel kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac kɛ kui̱ kua̱r in kɛp UN humanitarian kiɛ bus humanitarian rɛy wec kä South Sudan. Mɛn da̱a̱n cɛ lat tin ciek mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ kui̱ nɛn tin kɔn tin ca näk rɛy wec kä Sudan. Ŋäc yɛn ɛ gua̱a̱n ɣöö ca nɛy tin kɔn ti la South Sudanese cakɛ näk rɛy wec kä Sudan. Jɛn da̱a̱n ɛn bi kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn kɔn wä rɛy ruac ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel. Banɛ mɛn da̱a̱n ɛn lɛ rɔɔd gua̱a̱th ɛmɛ banɛ jɛ liŋ go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kiɛ bi notification bell bi jɛ tuany kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn tin ba nöŋ kɛ gua̱a̱th ɛmɛ bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Guayɛ ɛ lɛr da̱a̱n ban lat gua̱a̱th ɛmɛ ci kɔn ruac thi̱n wen duundɛ ɣöö nɛmɛ ɛmɛn ca lat ɛ kuäär in kɛp UN ji̱ humanitarian, ram mi da̱a̱n kɛp humanitarian kɛ nɛy ti kɔn in la luäk ɛ thop kɛ nɛy tin kɔn in cuc rɛy wec kä South Sudan. Bus humanitarian kiɛ kuäär humanitarian ci lɔcdɛ cɛ jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ kɛ näk ɛ da̱a̱n ca nɛk South Sudanese in kɔn tin te rɛy wec kä Sudan kä Madɛnɛ. Banɛ ruacɛ da̱a̱n cɛ lat gua̱a̱th mɛ banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱pɛ da̱a̱n cɛ ruacɛ mɛ cɛ jɛ lat kɛ jɛ. Jɛn ci lɔcdɛ cɛ jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pɛ da̱a̱n ca na ca kɛ näk kɛ jɛ. Ɛnɔ UN resident kiɛ humanitarian coordinator in te rɛy wec kä Sudan, Clementine Quetta Salami. Jɛn ci lɔcdɛ cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca civilian ca kɛ näk kɛ jɛ. Civilian in kɔn tin la ji̱ South Sudan. Kä nakä kɛ cäŋ kä rɛw kiɛ kɛ Wednesday tëëkɛ report mi ca lat ɛn ɣöö gua̱a̱th mi ci nɛy tin kɔn tin la Sudanese ala deny, Sudanese tin kɔn tin te kä Sudan tin kɔn tin nyieny kɛ Rapid Support Force gua̱a̱th mi cikɛ rɛy wec kä Madɛnɛ kä Al Jazeera State. Cu kɛn nɛy tin kɔn tin cual Rapid Force cu kɛn kɛ juɔc rɛy wec kä Madɛnɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ wa cu kɛn nɛy tin kɔn tin la South Sudanese refugee wa cu kɛn näkdiɛn cu kɛn kɛ cu tok. Ɛnɔ gua̱a̱th ɛmɛn cɛ ku lat ɛ ciek ɛmɛ jɛn nɛnɛ jɛn mɛn ca lat ɛ deny ni mi jiääk ɛlɔ̱ŋ jɛn ɛ violation kä international humanitarian laws kɛnɛ international human rights law. Jɛn i̱ to̱ ca ŋuɔ̱t in kɔn ca lat ɛ ca ran ca jɛ dee näk kiɛ ŋuɔ̱t in kɔn tin ca lat ɛ nɔ nɛy ti kɔn ti lua̱k kɛnɛ kɛ tin kulɛ cieŋ rɛy wecdun lɔ luäk jɛn kɛ cɛ gua̱a̱n ɣöö dee yɛn kɛ näk kɛ ɣöö tekɛ thi̱n in gua̱a̱th mi kɛ ɣöö tëëkɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kiɛ tëëkɛ mi jiääk mi te rɛy wecdiɛn. Ɛ jɛn mɛn ca lat ɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ jɛn i̱ I strongly condemn it. Ɛ jɛn i̱ ca lo̱k kiɛ cikɛ mi jiäc kɛn lat. Ɛ thilɛ ram dee cuɔ̱ŋ kä kɛɛl. Ɛ jɛn i̱ go̱o̱r jɛn ɣöö ba nɛy diaal in kɔn tin ca riɛk mi ca jɛ lat te ci naath ci kɛn kɛ näk ɛ tin ci ŋuɔ̱t ci kɛn la̱th tet kädiɛn rɛy wec kä Madɛnɛ kiɛ nɛy ti kɔn ti la deny ni Sudan tin kɔn tin ca nɛy ti kɔn la South Sudanese ca kɛ näk. Ɛ jɛn i̱ go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ba kɛ go̱r kä ba kɛ kɛp kä ba kɛ thiec kɛ ŋuɔ̱t tin kɔn ti la do̱ ca raan ca jɛ dee näk. Kiɛ ŋuɔ̱t ti lar ɛn ɣöö dee raan dee ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ kuɛn. Ɛ jɛn ɛn da̱a̱n ɛ go̱o̱rɛ ɛn ɣöö dee nyuak ɛ yɛ kɛɛl kɛ duɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn cɛ jɛ condemn kɛ jɛ. Ɛ jɛn ram ɛ da̱a̱n ɛn kɛp UN humanitarian. Ɛ jɛn lɛ da̱a̱n ɛ go̱o̱rɛ dee nyuak ɛ yɛ kɛɛl bia tekɛ mal.